shinge ndetse na rugero ibesha mu mazu meza tagira epfo na ruguru imfubyi ziraririmba bapfakazi bahimbaze izina ryiza rya Yesu ryamamare mu bazungu ryamamare mu birabura ryamamare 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 mu bazungu ryamamare mu birabura ryamamare ryamamare ndashaka kukwamamaza kugera ku mpera y'isi Yesu Kristo mwami w'ineza ndashaka kukwamamaza Yesu Kristo mwami w'ineza ndashaka kukwamamaza ndashaka kukwamamaza kugera ku mpera y'isi Yesu Kristo mwami w'ineza ndashaka kukwamamaza Yesu Kristo mwami w'ineza ndashaka kukwamamaza Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa wale tumeanza pamoja hii program na wale wote wamesikiliza, au kama mahali ulipopote, kama unatusikiliza kwa njia ya simu au kwa njia ya mtandao, nasema asante. Mungu akubariki na uendelee kusikiliza. Tukiwa bado hatujamaliza programa yetu ya leo, naomba lazi kwa wale wote hawakusikia. Kama hujafurahishwa na hii programu, endelea kutuombea. Alafu kitu kingine, sijarekebisha video yangu vizuri, sijaweka audio nyingi au nyimbo za kuabudu au nyimbo tofauti. ndashaka kukwamamaza kugera ku mpera y'isi Yesu Kristo mwami w'ineza ndashaka kukwamamaza